Wir müssen unseren Herrn immer seinen Platz geben. Non, sono canisi. Wenn ich daran denke, was er immer für uns tut, für mich tut, ich muss ihn immer an erster Stelle tun. Amen. Je suis dans la joie.
Die Jugendlichen sollten wissen, damit eine Gemeinde weiterkommen kann, müsst ihr da sein. Wenn ihr Gott dient, damit ihr in Frieden lebt in euren Familien, damit Gott Freude mit euch hat, achtet Gott wirklich, habt Ehrfurcht vor ihm. Und wenn ihr das tut, werdet ihr sehen, dass nach uns die Gemeinde noch stärker sein wird. Und ihr Jugendlichen werdet merken, wenn ihr in Ehrfurcht vor Gott lebt, das sagt nicht ich, sondern die Bibel sagt es. Alles, was ihr machen werdet, wird erfolgreich sein im Namen Jesus Christus. Ich bin froh, alle zu sehen, aber ich habe eine sehr große Freude, die Jugendlichen unter uns zu sehen. Macht weiter und werdet nicht müde. Wir kommen zum Abendmahl. Wir wiederholen es immer, damit wir Gottes Kinder das wissen. Jesus hat das Abendmahl nicht mit jedem genommen. Er hat das mit seinen Jüngern zu sich genommen. Seine Jünger heißt, die ihn empfangen haben. Und die wie ihm lebten. Die haben mit Jesus Christus das Abendmahl zu sich genommen. Und er hat zu ihnen gesagt, immer wenn ihr euch in der Gemeinde trifft, sollt ihr das Abendmahl zu euch nehmen. Amen. Und bevor man das isst, solltest du dein Herzen wissen, dass du dich bekehrt hast und wirklich Gottes Kind bist. Und das Zweite, du weißt, dass du bekehrt bist. Und dass du eine gute Beziehung zu Gott und zu den Menschen um dich hast oder auf dieser Welt hast. Und in deinem Herzen also dass du in deinem Herzen kein schlechtes Gefühl hast, dass du irgendwas Schlechtes getan hast, was du noch verbessern musst. Oder wenn es irgendwas gab, du bittest erstmal um Vergebung und danach kannst du das Abendmahl zu dir nehmen. Jesus hat es gesagt, warum? Paulus hat das in Korinther wiederholt. Er hat das gesagt, wie ich es euch gerade sage. Er hat zu ihnen gesagt, wenn ihr das Abendmahl zu euch nimmt, solltet ihr wissen, dass euer Herz ohne irgendwelche Schuld ist. Ihr habt nichts Schlechtes in eurem Herzen. Ihr habt eine gute Beziehung zu den Menschen und zu Gott. Dann könnt ihr das Abendmahl zu euch nehmen. Und Paulus hat nochmal erklärt, ich sage euch, das war Wein. Jeder, der weiß, dass er Schuld hat in seinem Herzen und nicht gut ist vor Gott und das Abendmahl zu sich nimmt, dieser Mensch kann Probleme in seinem Leben haben danach. Er hat gesagt, deswegen seht ihr unter euch sind viele verstorben. Und viele Leute bekommen eine Behinderung. Warum? Weil er weiß, dass er nicht gut war vor Gott oder von den Menschen, aber er hat trotzdem das Abendmahl zu sich genommen. Er hat die Leute nicht verurteilt. Er hat es nur erklärt, damit die Leute wissen, was richtig ist vor Gott. Wir wollen das Abendmahl zu uns nehmen. Was Paulus in der Bibel gesagt hat, sagt er, ist auch für uns.
Nimm das Abendmahl nicht zu dir, weil andere es nehmen. Guck in dir selber rein, wenn du siehst, dass es okay ist. Wenn wir das gleich beginnen, dann kannst du auch da vorne kommen, das Abendmahl zu dir nehmen. Aber wenn du meinst, dass es noch nicht so richtig gut ist, dann kannst du es erstmal arrangieren und danach, nächstes Mal, kannst du auch das Abendmahl zu dir nehmen. Wenn man Gottes Sachen macht, dann guck nicht auf die Menschen, die um dich sind, schau selber auf dein Leben mit Gott. Wir beten. Und nach diesem Gebet werden wir das Abendmahl zu uns nehmen. Du betest in deinem Herzen und ich bete laut. Gott Vater, wir loben dich, dass du uns hier zusammengeführt hast und wir dich erheben können. Wir nehmen jetzt das Abendmahl zu uns. Du hast gesagt, wenn wir uns treffen, sollen wir das Abendmahl zu uns nehmen. Das Brot, das wir zu uns nehmen werden, das zeigt dann Fleisch, das für uns gelitten hat. Und das Wein, das wir trinken werden, das sagt dann Blut, das für uns vergossen wurde. Und dann denken wir an den Tod und deine Rückkehr auf dieser Erde. Wir lassen das Abendmahl in deinen Händen. Gott segne es. Im Namen Jesus Christus. Das soll ein Abendmahl sein, dass es nochmal Kraft gibt. Im Namen Jesus Christus. Sei wir gebetet. Amen. Amen. Wir können auch vorne kommen, da das Abendmahl zu uns nehmen.
Job, verließ seinen Vater und reiste ins Ausland. Il fit ses adieux à son père et partit. Dort leistete sich, was nimmer erwartet. Verschleuderte sein Geld. Là-bas, il fit tout ce qui lui plaisait, dépenser son argent comme bon lui semblait. Bis er schließlich nichts mehr besaß. Jusqu'à ce qu'il n'avait plus rien. Danach Leben lang wie eine große Hungersnot. La famille envahit le pays. Es ging dem Sohn immer schlechter. Le fils allait de plus en plus mal. In seiner Verzweiflung bettelte er so lange bei einem Bauer, bis er ihn zum Schweinehüten auf die Felder schickte. Dans sa détresse, il supplia un fermier qui l'envoya chez un éleveur de cochons sur le chantier. Oft quälte ihn der Hunger so sehr, dass er sogar über das Schweinefutter froh gewesen wäre. Souvent, la faim le torturait tellement qu'il se serait réjoui de la nourriture de cochon, auquel il n'avait même pas droit. Da kam er zur Besinnung. Il a pris conscience. Bei meinem Vater hat jeder Arbeiter mehr als genug zu essen und ich sterbe hier vor Hunger. Chez mon père, tous les travailleurs mangent à leur faim et moi ici, je meurs de faim. Ich will zu meinem Vater gehen und ihm sagen, Vater, ich bin schuldig geworden an Gott und an dir. Sieh mich nicht länger als deinen Sohn an, ich bin es nicht mehr wert. Lass mich bitte als Arbeiter bei dir bleiben. Père, j'ai péché devant Dieu et devant toi. Ne me vois plus en tant que ton fils, je n'en suis pas digne. Laisse-moi rester ici en tant que simple travailleur. Er machte sich auf den Weg und ging zurück zu seinem Vater. Il se mit sur le chemin pour retourner chez son père. Der erkannte ihn vom Weitem. Voller Mitleid lief er ihm entgegen, fiel ihm um den Hals und küsste ihn. Plein de bêtes, il courut vers lui, lui tomba dessus, le prit dans ses bras. Vater, sagte der Sohn, ich bin schuldig geworden an Gott und an dir. Sieh mich nicht länger als deinen Sohn an, ich bin es nicht wert. Père, dit le fils, j'ai péché devant Dieu et devant toi, ne me vois plus en tant que ton fils, je n'en suis pas digne. Sein Vater aber befahl und die Knechte, beeilt euch, holt das schönste Gewandtenhaus und legt es meinem Sohn um. Vite, dépêchez-vous, allez, prenez la plus belle robe dans la maison et mettez-le à mon fils. Steckt ihm einen Ring an den Finger und bringt Schuhe für ihn. Mettez-lui une bague à son doigt et amenez des chaussures pour lui. Schlachtet das Maßkalb, wir wollen essen und feiern. Tuez le veau, nous voulons fêter et manger. Denn mein Sohn war tot, jetzt lebt er wieder. Er war verloren, jetzt ist er wieder gefunden. Car mon fils était mort, le voici revenu en vie. Il était perdu, le voilà retrouvé. Et ils commencèrent à fêter. Inzwischen war der ältere Sohn nach Hause gekommen. Er hatte auf dem Feld gearbeitet und hörte schon von weitem die Tanzmusik. Pendant ce temps, le fils aîné est revenu à la maison. Du chantier là où il travaillait, il entendait la forte musique. Er rief einen Knecht dabei und fragte ihn erstaunt, was wird denn hier gefeiert? Il appela un serviteur et lui demanda, ce qui se passe? Dein Bruder ist wieder da, antwortete er ihm. Ton frère est de retour. Und dein Vater freut sich so sehr, dass er ihn wohlbehalten wieder hat. Et ton père se réjouit fortement qu'il l'a de retour en bonne santé. Deshalb hat das Maßkalb schlachten lassen und jetzt feiern sie ein großes Fest. C'est pour ça qu'il a tué le veau et maintenant il fête. Der ältere Bruder wurde wütend und wollte nicht ins Haus gehen. Le fils aîné devint en colère et ne voulait plus rentrer à la maison. Da kam sein Vater zu ihm heraus und redete ihm gut zu. Son père vint et lui dit, komm und freu dich mit uns. Viens, réjouis-toi avec nous. Doch er entgegnete ihm bitter, all diese Jahre habe ich mich für dich abgerackert. Alles habe ich getan, was du von mir verlangt hast. Aber nie hast du mir auch nur eine junge Ziege gegeben, damit ich mich mit meinen Freunden einmal richtig hätte feiern können. Il répondit à son père, toutes ces années je t'ai servi sans jamais avoir transgressé tes ordres.
Et tu ne m'as jamais donné un sujet de cheveux pour que je me réjouisse avec mes amis. Der Vater redete ihm zu: Mein Sohn, du bist immer bei mir gewesen. Alles, was ich habe, gehört auch dir. Son père lui dit: Mon fils, tu as toujours été avec moi. Tout ce que j'ai est à toi. Darum komm, wir haben allen Grund fröhlich zu feiern. Denn dein Bruder war tot, jetzt lebt er wieder. Er war verloren, jetzt ist er wieder gewonnen. C'est pour cela que nous avons toute raison de se réjouir et de fêter, car ton frère qui était mort, le voici revenu en vie. Il était perdu, le voilà retrouvé. Amen. Amen. J'espère que vous comprenez de quelle histoire. Comme le pasteur a dit, c'est important que nous venons à l'église. Parce que Dieu ne regarde pas l'âge. Mais Dieu regarde le cœur. Si Dieu voit que ton cœur est prêt, et Dieu va utiliser cette personne. David était encore jeune. Et David était le plus jeune parmi ses frères. Mais Dieu a dit: je ne regarde pas ce que toi tu regardes, mais je regarde le cœur. Dieu ne regarde pas comme les hommes regardent. Nous pouvons être saints devant ici, mais Dieu regarde dans le secret. L'important c'est pas d'être ici et de prêcher, mais l'important est de servir Dieu en vérité, c'est dans l'intimité. Bevor ich mit den Worten anfange, avant de passer à la parole, wollte ich, dass wir kurz aufstehen und dass wir beten. Je voulais que nous nous levons et que nous prions. Denn ich bin nur ein Mensch. Parce que moi je suis qu'un homme. Ich kann euch nichts geben, was ihr braucht. Je ne peux pas vous donner dont vous avez besoin. Deswegen möchte ich beten, dass Gott noch manchmal spricht. C'est pour ça que je prie que Dieu parle à travers moi. Amen. Amen. Vater im Himmel, Père Céleste, ich danke dir für diesen Moment. je te remercie pour ce moment. Vater, du bist ein Gott, Père, tu es un der alles vorbereitet für seine Kinder. prépare tout pour ses enfants. Diesen Tag hast du schon vorbereitet. Ce jour, tu l'avais déjà préparé. Deswegen, Herr, ich danke dir einfach für die Dinge, die du in diesem Moment tust. C'est pour ça que je te dis merci pour les choses que tu vas accomplir. Vater, ich bin nur ein Mensch. Père, je suis qu'un homme. Aber ein Mensch kann nicht das Leben geben. Mais un homme ne peut pas donner la vie. Aber du lebst in dem Mensch, damit der Mensch das Leben geben kann. Et toi, tu viens à travers l'homme pour qu'il puisse apporter la vie. Deswegen in diesem Moment benutze mich, Vater, noch mal als Instrument. Utilise-moi, Père, comme un instrument. Öffne die Ohren, Herr, Et ouvre les oreilles damit die das Wort hören und verstehen. pour que ceux qui vont entendre la parole comprennent. Sei dein Name gelobt Que ton nom soit loué, und gepriesen. sanctifié. Im Namen Jesus. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Das Thema ist Le thème, die Intimität. c'est l'intimité. Und die Jugendlichen haben das gespielt. Et les jeunes ont démontré ça. Aber ich möchte heute über was sprechen. Mais je veux parler aujourd'hui d'une chose. Was ist die Intimität? Qu'est-ce qu'est l'intimité? Was passiert in der Intimität? Qu'est-ce qui se passe dans l'intimité? Wieso ist es so wichtig, dass der Mensch eine Intimität mit Gott hat? Pourquoi est-ce important qu'un homme ait une intimité avec Dieu? Als erstes müssen wir wissen, D'abord, nous devons savoir, die Intimität l'intimité, ist nicht nur ein Moment, ce n'est pas un moment, aber die Intimität Dauerzustand. mais l'intimité est un moment permanent. Aber wie kommt der Mensch in die Intimität? Mais comment un homme arrive dans l'intimité? Gott, Dieu ruft den Menschen. appelle l'homme. Denn ohne den Ruf Parce que sans l'appel, kann der Mensch nicht in die Intimität zu Gott kommen. l'homme ne peut pas entrer dans l'intimité avec Dieu. Das heißt, im Leben Ça veut dire dans la vie, kannst du alles auswählen. tu peux choisir tout. Du kannst deinen Partner auswählen. Tu peux choisir ton Du conjoint. kannst auswählen, was du anziehst. Tu peux choisir ce que tu vas te Aber es gibt eine Sache, die du nicht auswählen kannst. Mais il y a une chose que tu ne peux pas choisir. Die dich auswählt. C'est la chose qui te choisit. Der Ruf Gottes wählt den Menschen aus und nicht der Mensch ruft den. L'appel de Dieu choisit l'homme. C'est pas l'homme qui choisit son appel. Versteht? Vous savez pas ce que Du als Mensch kannst den Ruf Gottes nicht auswählen. toi, étant comme tu ne peux pas choisir l'appel. Aber Gott ruft den Menschen. Mais Dieu appelle l'homme. Wieso ruft Gott den Menschen? Pourquoi Dieu appelle l'homme? Wir müssen wissen, Nous devons savoir. jeder Mensch hat eine Identität. Chaque humain a son identité. Aber deine wahre Identität Mais ta vraie identité, ist in der Intimität verborgen. c'est caché dans l'intimité. Jeder Mensch hat eine Identität. Chaque humain a son identité. Aber wir leben in einer Zeit, Mais nous vivons dans un moment wo viele Menschen nach ihrer Identität leben, où les gens vivent selon leur identité, die sie gar nicht sind. qui ne sont même pas.
Solange du nicht weißt, wer du bist, tant que tu ne sais pas qui tu es, kann dein Umfeld nicht so eine Person machen, die du wirst, die normalerweise ton nicht bist. entourage peut faire de toi une personne que tu n'es pas. Aber was möchte Gott? Mais qu'est-ce que Dieu veut? Ich habe gesagt, der Anfang der Intimität ist der Ruf. J'ai dit la première chose de l'intimité, c'est l'appel. Gott ruft den Mensch. Dieu appelle l'homme. Und der Ruf ist ein persönlicher Ruf. Et l'appel, c'est quelque chose de personnel. Wenn Gott ruft, Si Dieu t'appelle, du hörst nicht kommt. tu n'entends pas viens, ihr, venez, Alle. tous. Du hörst, Tu entends komm. viens, du, toi. Das ist ein persönlicher Ruf. C'est un appel individuel. Gott ruft dich nicht nach den Namen, die die Menschen nicht genannt haben. Dieu ne t'appelle pas par le nom que les hommes t'ont donné. Gott ruft dich bei deinem Namen. Dieu t'appelle par ton nom. Was möchte er als allererstes? Qu'est-ce qu'il veut premièrement? Als allererstes möchte er, dass du zu ihm kommst. Premièrement, il veut que tu viennes vers lui. Aber um zu Gott kommen, musst du etwas verlassen. Mais pour venir à Dieu, tu dois Noch quitter kein quelque Mensch chose. ist zu Gott gekommen, der nichts verlassen hat. Personne n'est encore venu vers Dieu sans quitter quelque chose. Gott sprach zu Abraham, verlass dein Vaterhaus. Dieu a dit à Abraham, quitte la maison de ton père. Wisst ihr, Vous savez, ein Verlust in der Präsenz Gottes ist immer ein Gewinn. perdre quelque chose dans la présence de Dieu, c'est gagner quelque chose. Zu Gott zu kommen, Pour venir vers Dieu, musst du etwas loslassen. tu dois laisser quelque chose. Jetzt kommt es. Et maintenant, ça vient. Gott ruft den Mensch. Dieu appelle l'homme. Und was macht er? Et qu'est-ce qu'il fait? Gott offenbart sich. Dieu se révèle. Gott offenbart sein Herz. Dieu révèle son cœur. Das heißt, ab dem Moment, wo der Mensch in die Intimität kommt, Ça veut dire au moment où l'homme entre dans l'intimité, Gott öffnet das Herz Gottes. Dieu ouvre son cœur. Das heißt, dieser Mensch Ça veut dire que cette personne hat nicht nur die Sicht Gottes, n'a pas seulement la vue de dieser Dieu. Mensch Cet homme bekommt das Herz Gottes. reçoit aussi le cœur de Dieu. Ich nenne das Operation Gottes. Moi, j'appelle ça l'opération de Dieu. Gott ruft einen Menschen. Dieu appelle un homme. Und was tut er? Et qu'est-ce qu'il fait? Er nimmt das Herz von dem Menschen, Il prend le cœur de cet gibt homme. einen Teil von seinem Herz. Il prend une partie de son cœur. Ein Teil von seinem Herz wird das Herz von dem Menschen. Et la partie de son cœur devient la partie du cœur Gott de nimmt das l'homme. menschliche Auge. Dieu prend l'œil de l'homme. Deswegen Paulus war blind. C'est pour ça que Paul était aveugle. Er kam in die Intimität, aber er war blind. Il était venu dans l'intimité, mais il était aveugle. Gott musste sein Auge noch formen. Parce que Dieu devait former son œil. Wenn du aus der Intimität, wenn du aus dem Verborgenen rauskommst, Quand tu sors du lieu secret, du bist nicht mehr die Person, die du warst, tu n'es plus la personne que tu aber étais, du bist die Person, die Gott sieht. mais tu es la personne que Dieu voit. Das heißt, Gott erneuert alles in den Menschen. Ça veut dire que Dieu renouvelle chaque chose dans l'homme. Und lass mich dir sagen, Et laisse-moi te dire, die Intimität ist nicht nur Vorteil für dich, l'intimité, c'est pas seulement bénéficiaire pour toi, aber die Intimität ist auch für den Menschen. mais l'intimité, c'est aussi pour les hommes. Weil Gott ruft dich Parce que Dieu t'appelle und gibt dir etwas. et te donne quelque chose. Aber er gibt dir nicht, damit du es in die Hosentasche tust. Mais il te donne pas pour mettre ça en poche. Er legt dir das in die Hand, Il te donne ça entre tes mains. damit du das deinem Nächsten gibst. Pour que tu donnes ça à ton prochain. Das ist die Intimität, Ça veut dire l'intimité. öffnet dem Menschen die Sicht, der er ist. Ouvre les yeux de l'homme pour reconnaître qui il est. Und jetzt kommen wir zu die Geschichte. Et nous venons maintenant à l'histoire. Wir kennen die Geschichte. Nous connaissons l'histoire. Die Bibel redet von einem Mann. La Bible parle d'un homme. Er hatte zwei Söhne. Il avait deux fils. Aber bevor müsst ihr eins wissen. Mais avant, vous devez savoir quelque chose. Deswegen liebe ich die Bibel. C'est pour ça que j'aime la Bible. Wisst ihr, 5 Leute können einen Text lesen. Vous savez, 5 personnes peuvent lire le même texte. Aber es kommen 5 andere Personen raus. Mais chaque personne interprétera de sa façon. Und Gott hat mir diese Geschichte gegeben. Et Dieu m'a donné cette histoire. Ich möchte etwas erklären über die Intimität, wie wichtig das ist. Et moi, je vais vous expliquer quelque chose sur l'intimité, l'importance. Die Bibel redet von einem Mann. La Bible parle d'un homme. Er hatte 2 Söhne. Il avait deux fils. Eines Tages kommt der Sohn zum Vater Un jour, le fils vient chez le und père sagt, ich möchte einen Teil meines Erbes haben. et il dit, je veux avoir une partie de mon héritage. Wir müssen eins wissen. Nous devons savoir une chose. Das heißt, der Sohn und der Vater Le fils et le père, hatte eine gewisse Intimität. ils avaient une intimité. Der Sohn bekommt etwas, was er vom Vater gefragt hat. Le fils obtient quelque chose qu'il a demandé à son père. Und ich habe gesagt, die Intimität, Et j'ai dit l'intimité, du bist mit Gott. tu es avec Dieu. Aber der Sohn hat einen Fehler gemacht. Mais le fils a fait une erreur. Wieso hat der Sohn einen Fehler gemacht? Pourquoi il a fait une erreur? Die Intimität ist verborgen. L'intimité est cachée. Gott schickt dich in die Öffentlichkeit. Et Dieu t'expose. Aber der Mensch geht nicht von alleine. Mais l'homme ne s'expose pas seul. Weil wenn du von alleine gehst, hast du nicht die Nahrung, die du bekommen hast. Parce que si tu sors tout seul, tu n'as pas cette nourriture que tu devais avoir. Das heißt, dieser Mensch Ça veut dire cet homme war ungeduldig.
Il était impatient. Ist von alleine rausgegangen. Il est sorti de lui-même. Aber normalerweise der Vater müsste ihn rausschicken. Mais normalement, c'est le père qui devait l'envoyer. Je ne sais pas si vous comprenez. Wenn Gott dich ruft, Si Dieu t'appelle, behält dich so lange, bis dich schickt. il te garde aussi longtemps jusqu'à ce que lui t'envoie. Weil wenn dich schickt, Parce que s'il t'envoie, hat dir die Nahrung gegeben, was du brauchst für die ça Öffentlichkeit. veut dire qu'il t'a donné la nourriture que tu as besoin pour les Aber autres. Gott schickt keine Menschen aus, denen du nur Früchte gegeben hast. Mais Dieu n'envoie pas quelqu'un qui a juste les fruits. Wenn Gott dich rausschickt, Si Dieu t'envoie, hast du Frühstück, Mittagessen, s'il t'envoie, tu as le déjeuner, tu as le repas de midi et le dîner. Dieser junge Mann Ce jeune homme, war bei seinem Vater. il était avec son Er père. sagte, gib mir einen Teil von meinem Erbe. Il a dit, donne-moi une partie de mon héritage. Wisst ihr, Gott ist kein Gott, der einen Menschen zwingt. Vous savez, Dieu n'est pas un Dieu qui force les hommes. Wenn du gehen willst, Gott lässt dich gehen. Si tu veux partir, il te laisse partir. Und jetzt passiert ein großer Fehler. Et il y a la grande erreur qui arrive, Das, was er bekommen hat, c'est qu'il a eu, er hat damit was gemacht, was er nicht normalerweise machen sollte. il a fait de ça ce qu'il ne devrait pas faire. Lass mich dir sagen, wenn Gott dir etwas gibt, Laisse-moi te dire que si Dieu te donne quelque chose, ist nicht damit du etwas in der Welt tust. ça ne veut pas dire qu'il te donne pour Aber ist montrer ça au monde, aber es ist für die Welt. mais c'est pour le monde. Gott gibt dir keine Gabe zu sprechen, damit du andere Leute anmachst, Mädchen, Junge. Dieu ne te donne pas le temps de parler pour aller draguer les filles ou les garçons. Gott gibt dir eine Gabe, damit du die frohe Botschaft vermittelst. Dieu te donne ce don pour apporter la bonne nouvelle. Aber da dieser junge Mann Mais parce que ce jeune homme rausgegangen ist, est sorti, wusste er nicht, wer er ist. il ne savait pas encore qui il était. Wenn du weißt, wer du bist, du verlässt Gott nicht. Si tu sais qui tu es, tu ne quittes pas Und Dieu. dieser Mann machte etwas. Et cet homme a fait quelque chose. Er ging in ein fernes Land, Il est parti dans un pays lointain wo er keine Ahnung hat, wo er ist. où il ne savait pas là où il était. Und jetzt kommt es. Et maintenant ça arrive. Die Bibel sagt, La Bible es dit, kam ein Hungersnot. il y a eu une grande famine. Was musst du wissen? Qu'est-ce que tu dois savoir? In der Welt herrscht eine Hungersnot. Dans le monde, il y a la famine. Der Herr sagte, Dieu dit der Mensch ernährt sich nicht nur vom Brot. que l'homme ne vivra pas seulement de pain, Aber alles, was das Wort Gottes sagt, mais tout ce qui sort de la parole de das Dieu. heißt, die wahre Nahrung des Menschen ist das Wort Ça Gottes. veut dire la vraie nourriture de l'homme, c'est la parole Aber de die Dieu. Welt ernährt sich nicht von das Wort Gottes, sondern vom Brot. Mais vous savez que le monde ne se nourrit pas de la parole de Dieu, mais de pain. Das heißt, Gott schickt dich raus, Ça veut dire que Dieu t'envoie damit du etwas tust für die Hungersnot. pour que tu fasses quelque chose contre la famine. Aber da er schon alles aufgegeben hatte, Mais parce qu'il avait déjà tout dépensé, traf ihn die Hungersnot. alors il est tombé dans la famine. Ein Mensch, der in der Intimität ist, die Hungersnot kann ihn nicht treffen. Un homme qui est dans l'intimité ne peut pas atteindre la famine. Wieso kann die Hungersnot dich nicht treffen? Pourquoi la famille ne peut pas te toucher? Weil in dir ist die Nahrung, die Parce passiert qu'en toi, il y a la nourriture que tu devrais donner. Aber dieser junge Mann Mais ce jeune homme, hat schon alles aufgegeben. il avait déjà tout Und dépensé. deswegen hat die Hungersnot ihn Et getroffen. c'est pour ça que la famille l'a atteint. Und jetzt passiert etwas. Il y a quelque chose qui se passe. Er war verzweifelt Il était désespéré. und geht zu einem Bauern. Il est allé chez un berger. Aber jetzt müssen wir überlegen. Et maintenant, nous devons réfléchir. Er ist in ein Land, Il est dans un pays wo die Hungersnot ist. où il y a la famine. Aber er geht zu einem Mann, Et il va vers un homme der auch in der Hungersnot lebt. qui est aussi dans la famine. Steht. Est-ce que vous comprenez? Er ist in ein Land, Il est dans un pays wo die Hungersnot ist. où il y a la famine. Aber er bleibt bei einem Mann, Mais il reste avec un in homme der Hungersnot ist. qui est dans la famine. Was müsste der tun? Normalerweise, was müsste der Sohn tun? Qu'est-ce qu'il devrait faire le fils Ein normalement? Sohn müsste normalerweise wieder zurück zu seinem Vater gehen. Normalement, il devrait retourner chez son père. Aber der Sohn, da er seine wahre Identität nicht Mais kannte, parce qu'il ne connaissait pas encore son geht identité, er zu einem Mensch. il est allé vers un homme. Lass mich dir sagen, Laisse-moi te dire. manchmal die Hilfe eines Menschen kann ein Verhängnis werden. Deux fois l'aide d'un homme peut te faire tomber encore. Das ist unser größtes Problem. C'est notre plus grand Manchmal problème. sind wir Probleme, anstatt zu Gott zu gehen, wir gehen zu einem Menschen. Deux fois quand nous avons de problèmes, au lieu de courir vers Und Dieu, nous dieser allons vers Ratschlag von les einem Menschen wird uns so tief am Boden liegen lassen. hommes. Et le conseil de cet homme peut encore nous faire tomber plus bas. Der junge Mann fragt um Hilfe. Cet homme cherche l'aide, ce jeune homme. Aber was hat der Mann gemacht? Mais qu'est-ce que cet homme a fait? Arbeiter. Il envoie travailler. Ich nicht versteht. Est-ce que vous comprenez? Er hat Hunger. Il a faim. Aber man schickt ihn Et arbeiten. on l'envoie d'aller travailler. Auch mit Schweinen. Et avec des Er cochons. war am Boden. Il était par terre. Aber jetzt passiert es. Mais il y a quelque chose qui se passe. Und von mich jetzt fängt die Geschichte erst an. Et c'est pour moi là où l'histoire commence. Der junge Mann erinnert sich an die Zeit von seinem Vater. Et il se rappelle du temps auprès de son père. Lass mich dir sagen, Laisse-moi te dire. zeig niemals einen Finger auf jemanden, der den Weg verliert. Ne pointe jamais le doigt sur quelqu'un qui perd son chemin. Zeig niemals einen Finger auf denjenigen, der den Weg verliert. Ne montre jamais du doigt quelqu'un qui a perdu son chemin. Wieso? Pourquoi? Du weißt nicht, was für eine Intimität er mit Gott hat. Tu ne connais pas l'intimité qu'il y a avec Dieu. Heutzutage, wir Christen lieben Finger zu zeigen, wenn Menschen Les chrétiens, nous aimons toujours pointer du doigt les autres. Aber auf denen du den Finger zeigst, du weißt nicht,
was für ein Bündnis er mit Gott hat. Mais quand tu pointes de toi, tu connais pas son alliance avec Du Dieu. als Mensch schaust du den Moment. Toi, tu regardes le moment, Aber Gott sieht viel weiter. mais Dieu voit plus loin. Deswegen, das ist unser größtes Problem heute in der Gemeinde. C'est pour ça que c'est notre grand problème dans l'église Wir aujourd'hui. zeigen den Finger. Nous pointons du Aber doigt. lass mich dir sagen, Mais laisse-moi te dire, jemand, der die Liebe hat, quelqu'un qui a l'amour zeigt nicht den Finger auf jemanden, der auf dem Boden liegt. ne pointe pas du doigt de quelqu'un qui est déjà par Man terre. hat Jesus eine Frau On gehandelt. a amené à Jésus une femme qui a commis l'adultère. Was hat Jesus gemacht? Et qu'est-ce que Jésus a fait? Steh auf. Il a dit, lève-toi. Wisst ihr, die Liebe schaut nicht auf das, was der Mensch schaut. Vous savez, l'amour ne regarde pas ce que les hommes Die Liebe voient. führt dazu, dass der Mensch wieder aufsteht. L'amour amène à relever l'homme. Und dieser junge Mann Et ce jeune homme, erinnert sich an die Zeit von seinem Vater. il se souvient du temps auprès de son père. Und er geht zurück zu seinem Vater. Et il rentre vers son père. Und was macht der Vater? Et qu'est-ce que le père fait? Die Bibel sagt, der Vater war wo? Vor dem Haus. Et la Bible dit que le papa était devant la maison. Das heißt, die Bibel sagt nicht, wie lange der junge Mann draußen war. La Bible n'a pas mentionné combien de temps il était en dehors de la maison. Aber ich glaube, Mais moi je die crois, ganze Zeit, wo der junge Mann weg war, der Vater war vor dem Haus. je pense que pendant que le fils était parti, le papa était toujours devant la maison et regardait vers son fils. Ich glaube, wo ich stoppe. Je m'arrête là. Ich gehe mal in die andere Szene. Je vais dans l'autre scène. Die Bibel redet noch von einem jungen Mann, oder nicht? La Bible parle seulement d'un homme ou pas. Wo war der junge Mann? Où était ce jeune homme? Er war auf dem Feld. Il était sur le champ. Er war auf dem Feld. Il était sur le champ. Wo war der Vater? Où était le père? Wo war der Vater? Où était le père? Vor dem Haus. Devant la maison. Sieht ihr diese Distanz zwischen Vater und Sohn? Vous voyez cette distance entre le père et le fils? Diese Distanz zwischen Vater und Est-ce que Sohn. vous comprenez cette distance entre le père et le fils? Wie kann der Sohn Comment est-ce que le fils am Arbeiten sein, peut être en train de wenn travailler dein Vater pendant que ton père vor dem Haus ist? est devant la maison? Wie kann dein Vater Comment ton père weinen peut pleurer und verliert Tränen, et verser des larmes aber du bist am Arbeiten, du verlierst Schweiß? et toi tu travailles avec la sueur? Wie kann dein Vater Comment est-ce que ton père Herzschmerzen haben, peut avoir mal au cœur aber du bist kaputt von der Arbeit? et toi tu es cassé du travail? Lass mich dir sagen, Laisse-moi te dire, dieser junge Mann ce jeune homme, hatte keine Intimität mit seinem Vater. il n'avait pas d'intimité avec Er son hat père. zwar bei seinem Vater gewohnt, Il habitait chez son père, aber hatte keine Intimität mais mit il ihm. n'avait pas cette intimité avec son père. Intimität ist mehr als in die Gemeinde zu kommen. L'intimité, c'est plus que seulement se Intimität dire à ist l'église. mehr als hier die Medizin hier zu predigen. L'intimité, c'est mieux que de me voir ici en train de Intimität prêcher. ist, du hast die Offenbarung Gottes. Ça veut dire que tu as la révélation de Dieu. Was ist der Unterschied zwischen Information und Offenbarung? Qu'est-ce qui est la différence entre la formation et la révélation? Information ist das, was man dir über Gott sagt. L'information, c'est ce qu'on te dit sur Dieu. Ich wiederhole mich nochmal. Information ist, L'information, was man dir über Gott et c'est qu'on sagt. te dit sur Dieu. Aber Offenbarung Mais la ist révélation, das, was man dir sagt. c'est ce que Dieu te dit. Dieu te parle. Tu n'as pas besoin du deuxième. Du hast die Offenbarung. Tu as la révélation de Dieu. Aber dieser junge Mann hatte keine Offenbarung Mais Gottes. ce jeune homme n'avait pas la révélation de Dieu. Hätte er die Intimität mit seinem Vater, S'il avait l'intimité avec son père, wie wäre das Bild? comment est-ce qu'on allait voir cette image? Vater und Sohn hätten Ausschau auf den jungen Mann. Le père et le fils allaient regarder. Vater und Sohn hätten beide Schmerzen. Le père et le fils allaient avoir mal au cœur. Vater und Sohn hätten Gemeinschaft. Le père et le fils allaient avoir l'union. Aber da er sein Vater nicht kannte, war er nicht an dem Ort, wo er normalerweise sein C'est sollte. parce qu'il ne connaissait pas le père, il n'était pas au bon lieu. Und jetzt kommt's. Et maintenant on vient. Der junge Mann Le jeune homme geht zurück zu seinem Vater. est retourné vers son père. Und er sagt zum Vater, ich bin es nicht würdig. Il a dit, Père, je ne suis pas digne. Aber jetzt sehen wir die Liebe Gottes. Et maintenant nous voyons l'amour de Dieu. Gott erneuert alles. Dieu renouvelle tout. Der junge Mann war mit Schweinen. Ce jeune homme était avec des cochons. Das heißt, der junge Mann hatte ein dreckiges Gewand. Ça veut dire que sa robe était sale. Aber der Vater hat das Gewand wieder ausgetauscht. Et son père a renouvelé son habit. Der Vater hat ihm wieder diese Identität gegeben, die er benötigt. Son père l'a rendu l'identité. Und er kommt zu seinem Vater. Et il vient vers son père. Und der Vater ist so in Freude, Et le père est tellement dans la joie dass er ein Fest macht. qu'il organise une fête. Und die Bibel sagt, Et la Bible dit, ich möchte das kurz lesen, nous voulons le lire, in Lukas 15, dans Luc 15, 25. 25. Aber sein älterer Sohn war auf dem Feld und als er heimkam und sich dem Haus näherte, hörte er die Musik und Takt. Und er rief einen Knechten herbei und erkundigte sich, was es sei. Lukas 15, 25. Luc 15, verset 25.
Or, le fils aîné était dans le champ. Lorsqu'il revint et approcha à la maison, il entendit la musique et les danses. Il appela un de ses serviteurs et lui demanda qu'est-ce que c'était. Ce serviteur lui dit, ton frère est de retour, et parce qu'il a retrouvé en bonne santé, ton père a tué le veau-gras. Der junge Mann ist auf dem Weg nach Hause. Ce jeune homme est sur le chemin pour rentrer à la maison. Und als er die Musik hörte, Quand il entend la musique, fragt er einen Knecht, was in seinem Haus ist. il demande à un serviteur qu'est-ce qui se passe dans la maison. Ich weiß nicht, ob jemand was aufgefallen ist. Je ne sais pas si vous avez remarqué quelque chose. Der Sohn Le fils fragt einen Knecht, demande à un was serviteur in seinem Haus ist. qu'est-ce qui se passe dans sa maison. Was sagt die Bibel in Johannes 15,15? Qu'est-ce que la Bible dit dans Jean 15,15? Die Bibel sagt, La Bible dit, ich nenne euch nicht mehr Knechte, je vous appelle plus serviteur, sondern ich nenne euch Freunde. mais je vous appelle ami. Weil ein Knecht Parce qu'un serviteur weiß nicht, was der Herr tut. ne sait pas ce que son père fait. Der Sohn Le fils fragt einen Knecht. demande à un Ich serviteur. weiß nicht, ob ihr versteht. Je ne sais pas si vous me comprenez. Wie kann ein Sohn ein Knecht fragen, was in sein Haus Un ist? fils peut demander à un serviteur ce qui se passe dans sa maison. Lass mich dir sagen, Laisse-moi te dire. ich habe hier ein kleines Beispiel. J'ai un petit exemple. Ihr seht, das ist eine Wasserflasche. Vous voyez cette bouteille d'eau? Aber warum ist es eine Wasserflasche? Mais pourquoi est-ce que c'est une bouteille d'eau? Nicht, weil hier Wasser steht, Pas parce qu'on a écrit de l'eau dessus, weil da Wasser drin ist. c'est parce qu'il y a de l'eau Ich dedans. könnte eine Wasserflasche haben, Je pouvais avoir une bouteille d'eau, aber Cola drin haben. mais mettre du coca là-dedans. Was will ich damit sagen? Qu'est-ce que moi je veux dire par là? Nicht der Name macht deine Identität, C'est pas le nom qui te donne ton identité, aber die Identität macht dein Name. mais l'identité qui fait Ich ton weiß nicht, ob nom. ihr mich versteht. Je ne sais pas si vous comprenez. Der Sohn Le fils, hatte den Namen als Sohn, il avait ce nom de fils, aber die Identität als Knecht. mais l'identité d'un Weil die serviteur. Bibel sagt in Johannes 15, Dans Jean 15, la Bible dit, ein Knecht un serviteur, weiß nicht, was der Vater je tut. ne sais pas ce que le père fait, c'est que Dieu fait. Dieser Sohn Ce fils wusste nicht, was der Vater tut. je ne savais pas ce que le père faisait. Das heißt, er hatte die Identität als Knecht. Ça veut dire qu'il avait l'identité d'un serviteur. Und dieser Knecht Et ce serviteur, hatte aber die Offenbarung über das Haus von seinem Herrn. et ce serviteur avait la révélation sur la maison de son maître. Der Knecht Le serviteur, hatte den Namen als Knecht, il avait le nom de serviteur, aber die Identität als Freund. mais de l'identité d'un fils. Weil hätte er die Identität als Knecht, Mais s'il avait l'identité d'un serviteur, wüsste er nicht, was in das Haus geschieht. il n'allait pas savoir ce qui se passe dans la maison. Aber er hatte eine gewisse Intimität. Mais il avait l'intimité. So wie die Menschen dich kennen, Tel que les hommes te connaissent, ist nicht so, wie Gott dich sieht. c'est pas comme Dieu te voit. Die Menschen können dich sehen als Loser, Les hommes peuvent te voir comme un vaurien, aber deine Identität als Gewinner. mais ton identité est un vainqueur. Deswegen wandle nie nach der Identität, was der Mensch dir gibt. Alors ne marche jamais selon l'identité que les hommes t'ont Nimm donnée. niemals ein Gewand an, was die Welt dir gibt. Ne porte jamais la robe que le monde te donne. Lass mich dir sagen, Laisse-moi te dire, das, was Gott dir gibt, c'est que Dieu te donne. kann dir kein Mensch wegnehmen. Personne ne peut te le Wir ravir. sehen das an Josef. Nous voyons avec Joseph. Joseph, bekam ein Gewand on lui a donné une robe von seinem Vater. de son père. Das Gewand haben die Brüder weggenommen. Et ses frères l'ont ravi ça. Er bekam ein Gewand, Il a obtenu une robe als er im Gefängnis war. quand il était en prison. Die Frau von Potiphar hat das Gewand Et la femme weggenommen. de Potiphar a arraché cette robe. Das, was der Mensch dir geben kann, kann der Mensch dir wieder wegnehmen. C'est qu'un homme peut te donner, il peut aussi te le ravir. Aber das letzte Gewand, was er hatte, Mais la dernière robe qu'il a als eue, Gouverneur, étant que gouverneur, konnte dir kein Mensch wegnehmen. personne ne pouvait l'arracher. Das war das Gewand, was er konnte. C'est que Dieu te donne. Egal wie der Zustand ist, Peu importe la situation, kann dir kein Mensch wegnehmen. personne ne peut te le ravir. Du selber kannst es ablegen. Toi seulement tu peux le déposer. Saul Saül, hat es abgelegt. il a déposé sa robe. Weggenommen. On ne lui a pas arraché. Die Salbung L'onction, kann dir kein Mensch wegnehmen. personne ne peut l'arracher. Denn du weißt, wer du bist. Quand tu sais qui tu es, Weshalb? tu es loin. Jesus wusste, wer er ist. Jésus savait qui il était. Deswegen in der Wüste, C'est pour ça dans le désert, Satan konnte ihn nicht berühren. Satan ne pouvait pas le toucher. Satan kann dich nur berühren, wenn du nicht weißt, wer du bist. Satan peut seulement te toucher quand tu ne sais pas qui tu es. Mais quand tu sais qui tu es, Das ist deine Identität. tu connais ton identité. Jesus hatte Hunger, Jésus avait faim, aber dennoch Satan konnte ihn nicht berühren. mais Satan ne pouvait pas le Und toucher. er hat gesagt, der Mensch ernährt sich nicht nur vom Brot, aber alles, was das Il a Wort dit Gottes que l'homme ne vivra pas seulement de pain, mais de la Wenn parole du de dich vom Dieu. Brot ernährst, Si tu te nourris seulement de pain, du kommst in die Gemeinde tu viens à l'église mit Trauer avec la tristesse. und du gehst mit Trauer. Et tu rentres avec la Du kommst mit tristesse. Trauer. Tu viens avec la tristesse. Et tu rentres avec la Wie viele tristesse.
nicht beseitigt ist. Pas parce que le pasteur n'est pas bon. Manchmal geben wir die Pastor die Schuld. De fois, on donne la faute au pasteur. Aber es ist das Volk, das nicht versteht, was es heißt, Mais c'est le peuple qui ne comprend pas Du kannst nicht l'intimité. zum Pastor gehen und fragen, ich brauche die Intimität mit Tu ne Gott. peux pas demander à ton pasteur l'intimité avec Dieu. Der Pastor hat seine Intimität. Le pasteur a son intimité. Du brauchst deine Intimität. Toi, tu as besoin de l'intimité. Das, was Gott dir geben kann, kann dir kein Mensch geben. C'est que Dieu peut te donner, personne ne peut te le ravir. Manchmal der erste Anruf ist nicht Pastor. De fois, ton premier appel, c'est pas le pasteur. Der erste Anruf ist, geh auf deine Knie und bitte um Gott. Wenn du Gott anrufst, Quand tu appelles Dieu, du wirst es nicht mal klingeln. tu n'entends même pas sonner. Ich will nicht. Wenn du jemanden anrufst, Quand tu appelles quelqu'un, es klingelt erstmal. ça sonne, ça sonne. Du musst erstmal dein Problem schildern. Et tu vas expliquer ton problème. Wo deine Probleme gehst. Tu vas devant tes problèmes. Gott weiß schon dein Problem. Dieu connaît déjà ton Wenn problème. Gott am Telefon geht, er sagt nicht Hallo. Er sagt, ich bin mit dir. Il a dit, mon fils, Deswegen ab heute, à partir das d'aujourd'hui, erste, was du machen sollst, la première chose que tu dois faire, ruf kein Gottesdienst an. n'appelle pas un serviteur de Dieu. Ruf Gott. Appelle Dieu. Ruf Gott. Appelle Dieu. Appelle Dieu. Und dieser junge Mann Et ce jeune homme kannte seine Identität nicht. connaissait pas son identité. Und jetzt, seht ihr, wie wir Christen sind? Vous savez, vous voyez comme nous les chrétiens nous sommes. Er war so sauer, Il était tellement fâché dass er nicht mal in das Haus von dem Vater reingehen wollte. qu'il ne voulait même pas entrer dans la maison de son père. Wisst ihr, wie wir Menschen sind? Vous savez comme les hommes sont, Wir haben kein gutes Herz manchmal. nous n'avons pas un bon cœur des fois. Wisst ihr, ein kleines Beispiel. Un petit exemple. Zum Beispiel, Redin war in der Gemeinde. Peut-être Yannick était à l'église Auf einmal hat sie den Weg verloren und lebt in der Welt. et elle a perdu son chemin et elle est tombée dans le monde. Aber ich bin ganz in der Gemeinde. Mais moi je suis tout le temps dans l'église. Jetzt, Redin kommt wieder zurück in die Et Gemeinde Yannick revient à l'église und hat sich wirklich bekehrt. et elle s'est convertie. Und der Pastor sieht das. Et le pasteur le voit. Und der Pastor tut was. Et qu'est-ce que le pasteur fait? Er befördert den Redin. Et il augmente Yannick. Und ich war alle Jahre in der Et Gemeinde. moi j'étais toutes ces années dans l'église Und ich sehe das. et je le vois. Was mache ich? Et qu'est-ce que je fais? Ah, Pastor, wie kannst du das machen? Ah, pasteur, comment tu peux faire Ich ça? war doch in der Welt. Elle était dans le Er monde. hat doch gesündigt. Elle a Aber péché. ich war doch was Mais erzählt. moi j'étais là tout le temps. Ein falsches Herz. Un mauvais Das ist, cœur. was wir die Menschen haben. C'est ça que les Die hommes Menschen ont. haben verstockene Herzen. Nous avons des cœurs bouchés. Jemand, der liebt, Quelqu'un qui er aime wird niemals einen Menschen verurteilen. ne va jamais juger le prochain. Wieso hat der Vater sich gefreut? Pourquoi le père était Weil content? der Vater hat geliebt. Parce que le père a Der aimé. Vater hat etwas verloren, was er liebt. Il a perdu quelque chose qu'il Und aimait. wenn du etwas verlierst, was du liebst, Quand tu perds quelque chose que tu aimes, egal wie es zurückkommt, du freust dich. peu importe la situation, la chose revient, tu aimes. Egal wie das Et c'est ça que vous comprenez. Même s'il revient, egal wie kaputt der Regime zurückkommt, même s'il revient cassé, détruit, den ganzen Schmutz, avec toute sa saleté, ich müsste mich freuen für sie. je devrais être content pour elle. Und jetzt passiert es, Et quelque chose se passe. der junge Mann wollte nicht nach Hause. Le jeune homme ne voulait pas aller à la maison. Aber jetzt müssen wir das Herz des Vaters wieder sehen. Maintenant, nous devons regarder le cœur du père. Was machte der Vater beim ersten Mal? Qu'est-ce que le père a fait la première Beim fois? ersten Mal suchte er den Sohn. D'abord, le père a cherché le fils. Und wo war er? Et il était où? Er war vor dem Haus. Il était devant la maison. Was passierte beim zweiten Mal? Et qu'est-ce qui s'est passé la deuxième Beim fois? zweiten Mal alle waren in das Haus außer der Sohn. Et tout le monde était dans la maison sauf le fils. Das heißt, jetzt wieder hat der Vater etwas verloren, was er liebt. C'est pour ça que ça veut dire que le père a encore perdu quelque chose qu'il aime. Est-ce que vous comprenez? Der Vater geht wieder vor dem Haus. Le père retourne encore devant la maison. Sucht den anderen verlorenen Et Sohn. cherche encore l'autre fils. Seht ihr die Liebe Gottes? Vous voyez l'amour de Dieu. Der Vater geht zweimal raus, um Il jemanden sort zu deux der verloren fois hat. pour chercher quelqu'un qu'il a perdu. Der Sohn, der bei seinem Vater war, Le fils qui était avec son père. nur weil er bei seinem Vater war, heißt das, dass er nicht verloren war. Ça ne veut pas dire que parce qu'il était avec son père qu'il n'était pas perdu. Lass mich euch schocken. Laissez-moi vous choquer. Ich will jemand wehtun. Je vais blesser quelqu'un. Manchmal sind diejenigen, die in der Gemeinde sind, mehr verloren als die Menschen, die draußen De fois, ceux qui sont à l'église sont plus perdus que ceux qui sont en dehors. Du bist in der Gemeinde, Tu es dans l'église, aber du kennst Gott nicht. mais tu ne connais pas Du Dieu. bist in der Tu es Gemeinde, dans l'église, du betest zwar, tu pries, aber du kennst den Charakter Gottes mais tu ne nicht. connais pas le caractère Du de bist Dieu. zwar in die Gemeinde, Tu es dans l'église, aber das ist schon Hand an Religion. mais c'est la religion. Religion sagt dir, wann du zu beten hast. La religion te dit quand tu dois prier. Religion sagt dir, wann du in die Gemeinde kommen La sollst. religion te dit quand tu dois aller à l'église. Religion sagt dir, wann du fasten sollst. La religion te dit quand tu dois jeûner. Aber das ist kein Glaube. Mais ça, c'est pas la foi. Wenn du eine Intimität mit Gott hast, Si tu as une intimité avec Dieu, der Pastor muss nicht sagen, faste.
Le pasteur ne va pas te dire jeûne. Der Pastor muss nicht sagen, mach Nachgebet. Le pasteur ne va pas te dire fais la veille. Sondern meine Intimität mit Gott habe. Parce que tu as l'intimité avec Dieu. Du liebst ihn so. Tu l'aimes tellement. Jemand, den man liebt. Si on aime quelqu'un, Wenn ich gerne liebe, ein Beispiel, als si j'aime Yaridine comme exemple, comme une sœur, das muss man nicht sagen, wann ich mit denen zu reden habe. c'est pas le frère Thomas qui va me dire quand je dois parler avec elle. Jemand, den man liebt, Quand on aime quelqu'un, möchte immer mit dieser Person sprechen. on veut toujours parler avec cette personne. Wenn du Gott liebst, Quand tu aimes Dieu, du musst nicht warten, bis wieder Sonntag ist, dass du wieder betest. tu ne dois pas attendre dimanche pour prier. Einmal in der Woche, das ist kein Gebet. Une fois par semaine, c'est pas la prière. Ein Gebet, lass mich dir schon, ist noch mehr als nur morgens aufzustehen und abends schlafen zu gehen und Danke zu sagen. La prière, c'est plus de se réveiller le matin et prier le soir avant de dormir. Wenn du betest, Quand tu pries, du wandelst mit Gott, tu marches avec Dieu. du wandelst mit Tu Gott, marches avec du Dieu. sprichst mit Gott. Tu parles avec Dieu. Ja, siehst du die schöne. Oh. So hat Gott Adam es zugelassen. Mais pourquoi Dieu a permis cela à Adam? Adam und Gott hatten einen Gedanken. Adam et Dieu avaient la même pensée. Adam und Gott hatten einen Gedanken. Adam et Dieu avaient la même pensée. Bevor Adam Affe gesagt hat, Avant que Adam dise singe, Gott wusste schon, sagt Affe. Dieu savait déjà qu'il allait donner le nom de Gott hat singe. sich Gott war Panne. Donc ça, Dieu était tranquille. Er schickt die Tiere. Il envoie les animaux Gott war so. et Dieu était tranquille. Affe. Oui, vas-y, donne le nom de Das singe. ist jemand, der die Intimität mit Gott hat. Ça, c'est quelqu'un qui a l'intimité avec Dieu. Gott gibt dir etwas Dieu te donne quelque chose für das Volk. pour le peuple. Das Volk leidet, Le peuple souffre weil zu wenige Intimität mit parce que Gott haben. peu ont l'intimité avec Die Dieu. Bibel sagt, La Bible dit, die Ernte ist groß, la moisson est grande, aber die Arbeiter sind mais wenig. il y a peu de serviteurs. Und es gibt eine Geschichte in Apostelgeschichte. Et il y a une histoire dans les actes des apôtres. Die Bibel sagt, La Bible dit, man brachte einen Mann am schönen Tor. on a amené cet homme devant le portail. Von Geburt an war er schon gelähmt. De sa naissance, il était paralysé. Er war vor dem Tempel. Il était devant l'église. Und wenn er vor dem Tempel war, Et quand il était devant le temple, heißt es, tagtäglich gingen noch Leute an ihm vorbei. ça veut dire que les gens le passaient chaque jour. Aber jetzt kommen Petrus und Johannes. Mais Pierre et Jean arrivent maintenant. Petrus und Johannes waren auf dem Weg zum Tempel. Et ils étaient sur la route vers le temple. Und der Mann hat Petrus nach Geld gefragt, Almosen. Et cet homme est en train de mendier. Aber Petrus sagte, Et Pierre a dit, Silber und Gold habe ich nicht. l'or et l'argent, j'en ai pas. Aber das, was ich habe, das will ich Mais nicht ce geben. que j'ai, je te le donne. Was will ich damit sagen? Qu'est-ce que je veux dire par là? Der Junge, dieser Gelähmte, Ce paralytique hat nach Almosen gefragt. a demandé il mendiait. Und die Leute, die an ihm vorbeigegangen sind, Et les gens qui passaient, haben ihm das genau gegeben, was er gefragt hat. et ces gens le donnaient ce qu'ils demandaient. Aber Petrus und Johannes Mais Pierre et Jean haben das wahre Problem von diesem Mann ont gesehen. reconnu le vrai problème de cet Das homme. Problem war nicht Silber und Gold. Son problème n'était pas l'argent et l'or. Wieso sagt er, Silber und Gold habe ich nicht? Pourquoi il dit que l'argent et l'or, j'en ai pas? Silber und Gold könnten auch die Pharisäer geben. L'or et l'argent, les pharisiens Aber sont er sagte, das, was ich habe, das Mais ist ce nicht que gegeben. moi j'ai, je te le donne. Petrus Pierre, hatte die Sicht Gottes. il avait la vue de Und die Dieu. Sicht Gottes Et la vue de hat Dieu. ihm offenbart, was das Problem von den Menschen Et ist. Dieu l'a révélé ce qu'était le problème de cet homme. Heutzutage, wir Christen gehen an Menschen vorbei, die Probleme haben. Devant nous les chrétiens, nous passons devant les gens qui ont des problèmes. Die fragen nach 5 Cent und wir geben 5 Cent. Ils te demandent 5 centimes, tu donnes 5 Aber das centimes. Problem ist nicht die 5 Cent. Mais son problème, c'est pas ces 5 Das Problem, centimes. diese Menschen brauchen Jesus. C'est le problème que ces hommes ont Aber besoin de damit du Jésus. einem Menschen Jesus gibst, Mais pour que toi tu donnes à Jésus un homme, musst du erstmal Jesus haben. mais toi tu dois avoir d'abord Jésus. Damit du einen Menschen berühren kannst, Pour que tu puisses toucher un homme, muss Gott dich erstmal berühren. Dieu d'abord doit te toucher. Damit du einen Menschen über Jesus sprechen kannst, Quand tu dois parler d'un homme de Jésus, muss der Herr erstmal mit dir sprechen. Dieu d'abord doit te Denn parler. du kannst kein Volk berühren, wenn Gott dich nicht berührt Tu ne hat. peux pas toucher un peuple si Dieu ne t'a pas Du touché. kannst kein Volk erwecken, wenn Gott dich nicht Tu erweckt ne peux hat. pas apporter le réveil si Dieu ne t'a pas encore donné le réveil. Wir sehen David. Nous voyons David, Er stand vor Goliath. il était devant Goliath. Aber wo stand er zuerst? Mais où est-ce qu'il était d'abord? Zuerst hat er gegen Schafe, zuerst hat er gegen Löwen und Bären gekämpft. D'abord, il combattait contre des ours et des lions. Bevor Gott ihn zu Goliath geschickt hat. Avant que Dieu l'envoie vers Goliath. Das ist das Verbotene. Ça, c'est Verbotene ist trainiert Gott dich. c'est dans le secret de Dieu de créer. Gott schickt einen Menschen einfach hier predigen. Dieu n'envoie pas seulement quelqu'un va prêcher. Nein, niemals. Non, jamais. Gott, erstmal bevor du hier vorne gehst, Avant que tu passes ici devant, musst du im Verbotenen treu sein. tu dois être fidèle dans le secret. David war im Verbotenen treu. David était fidèle dans le secret. Deswegen hat Gott ihn an die Öffentlichkeit geschickt. C'est pour ça que Dieu l'a envoyé vers les hommes. Solange du nicht treu bist, Quand tu n'es pas fidèle, Gott wird dich niemand an die Öffentlichkeit schicken. Dieu ne va jamais t'envoyer. Aber du selber gehst an die Öffentlichkeit.
Öffentlichkeit. Mais toi-même, tu sors. Und wenn du selber in die Öffentlichkeit gehst, Et si tu sors de toi-même, machst du Chaos. tu vas créer des Es gab chaos. viel Chaos manchmal in den Gemeinden. Nous voyons des désordres dans les Weil es églises. gibt Menschen, die haben keine Intimität. Parce que ces hommes n'ont pas l'intimité Sie avec sprechen Dieu. von Gott. Ils parlent de Dieu. Aber von Gott zu sprechen ist keine Kunst. Mais parler de Dieu, c'est pas ça. Die Intimität zu haben ist das Wichtigste. D'avoir l'intimité, c'est ça qui est important. Deswegen, meine lieben Geschwister, Et pour ça, mes frères et sœurs, wir brauchen die Intimität. nous avons besoin de l'intimité. Das bringt dazu, dass du deine wahre Identität C'est kennst. celle qui t'amène à connaître ta vraie Vielleicht gibt es identité. hier Leute, die wandeln nicht nach ihrer wahren Identität. Peut-être qu'il y a des gens ici qui marchent pas selon leur vraie identité. Aber Gott möchte heute nochmal, dass du ihn kennenlernst. Mais Dieu veut que tu puisses le connaître encore aujourd'hui. Ey, bei Gott ist es nie zu spät. Parce qu'il n'est jamais trop tard chez Dieu. Solange du atmen kannst, Tant que tu vis, kannst du immer wieder zurückkehren. tu peux retourner vers Dieu. Deswegen, C'est pour ça, wenn es jemanden hier gibt, s'il y a quelqu'un ici der die Intimität mit Gott nochmal erneuern möchte, qui veut renouveler son intimité avec Dieu, wir haben den Pastor und den Gottesdiener Yatati. on a le pasteur et le serviteur de Dieu Yakati. Sie können für diese Personen beten. Ils peuvent prier pour ces personnes. Schäm dich nicht. N'aie pas honte. Schau nicht nach links oder schau nicht nach Ne rechts. regarde pas à gauche, regarde pas à droite. Es geht um dein Leben und nicht das Leben von den Il Nächsten. s'agit de ta vie et non de la vie de ton Wenn du voisin. ein Problem hast, dann sei ehrlich zu Gott. Si tu as un problème, dis la vérité à Dieu. Gott öffnet nochmal heute die Türe für dich. Parce que Dieu ouvre encore la porte pour toi. Amen. Amen. Können wir für den Herrn applaudieren? Können wir bitte aufstehen? Est-ce que nous pouvons nous lever? Ja. Ich bete, Vater, dass wir, Vater, wissen, wer du bist. Wir wollen dich nicht nur kennen anhand der Informationen, aber wir wollen dich kennen, Vater, anhand von Offenbarung, anhand von das, was du uns zeigst und nicht anhand, was der Mensch uns zeigt, anhand das, was du uns gibst und nicht anhand, was der Mensch uns gibt. Vater, ich danke dir und preise dich, Herr. Denn Herr, heute möchtest du nochmal was erneuern in das Leben deiner Kinder. Und ich glaube fest daran, Herr, derjenige, der heute sein Herz öffnet, dem kannst du etwas geben, was der Mensch nicht von einem Menschen bekommen kann, aber was ein Mensch nur von dir bekommen kann, Vater. Vater, wir danken dir, wir loben dich und wir preisen dich, Herr. In diesem Moment, Vater, bitte ich, Herr, dass du nochmal die Herzen deiner Kinder berührst. Berühre die Herzen, Herr, denn du bist der Gott, Herr, der in das sieht, was kein Mensch sehen kann, Herr. Deswegen, Herr, preisen wir dich, loben wir dich und verherrlichen dich, Herr, für die Dinge, die du getan hast in unser Leben und die du jemandem noch tun wirst, Herr. Vater, keiner ist so wie du, kein Mensch ist so wie du, Herr. Wir danken dir und preisen dich, Herr. Sei dein Name gelobt und gepriesen, Herr. Im Namen Jesus Christus, Herr, haben wir somit gebetet. Amen, Amen, Amen. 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 Hallo. Bruder Jeff, Gott segne dich. Frère Jeff, Tala Pamulayo. Bruder Jeff, Gott soll dich segnen. Pour la parole qui te go. Für das schöne Wort, Oh, yo, Zabe a inspiré yo. das du gesprochen hast, Oh, ya côté à biso. ja, das du gepredigt hast. Amen. Amen. Oui, avant de continuer, tout ça, on a dit mon cours choral et mon saki. Bevor wir weitermachen, hatten wir ein Lied, das ist Concernant prédication. passt auch zu der Predigt. On avait dit choral et bosso. Der Chor wird nach vorne kommen. Choral. Tout ça, protocole à Kabula qui va papier pour la parole, il nous dit non, c'est pas bon, c'est pas mal. Wie das hier stellen, wir haben so Blätter verteilt, wo das eben auch mit drauf ist. C'est bon, ça là. Ich weiß nicht, ob ihr das habt. Numéro 6.
Vater, ich komme jetzt zu dir, als ein Kind lauf ich in deine Arme. Ich bin geborgen, du stehst zu mir, lieber Vater. Vater, bei dir bin ich zu Hause. Vater, bei dir berge ich mich. Vater, bei dir finde ich Ruhe. Oh mein Vater. Vater, bei dir bin ich zu Hause. Vater, bei dir berge ich mich. Vater, bei dir finde ich Ruhe. Oh mein Vater. Vater, du gibst mir, was ich brauch. Du empfängst mich mit offenen Armen. Du füllst all meine Sehnsucht aus, lieber Vater. Oh mein Vater. Vater, bei dir bin ich zu Hause. Vater, bei dir berge ich mich. Vater, bei dir finde ich Ruhe. Oh mein Vater. Oh mein Vater. Vater, bei dir bin ich Ruhe. Vater, bei dir berge ich mich. Vater, bei dir finde ich Ruhe. Oh mein Vater. Oh mein Vater. Vater, bei dir bin ich zu Hause. Vater, bei dir berge ich mich. Vater, bei dir finde ich Ruhe. Oh mein Vater. Ich liebe dich. Du gibst mir alles, was ich brauche.